Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi, selamat menyertai program baru saya. Jadi program ini adalah program ulang kaji dan program pemanasan badan. Sementara menunggu buku 2 saya, Dr. Lee's Method Level 2, tahap kedua, yang ada susah sedikit daripada level 1. Jadi buat masa ini, sementara menunggu buku kedua saya diterbitkan, maka saya menggunakan masa ini mengisi masa semua orang dengan mengulang kaji buku ini level 1. Tetapi soalan yang terdapat dalam buku ini tidak sama dengan apa yang saya keluarkan di sini di papan putih. Jadi kepada sesiapa yang telah membeli buku ini dan sekarang sedang menyertai program baru saya, maka kamu mempunyai 2 kali peluang untuk melatihkan diri untuk menguasai tata bahasa grammar. Dan apa yang saya keluarkan di papan putih dalam program ini, program pemanasan badan, program mengulang kaji ini, saya boleh cakap begini, soalannya tidak sama. Dan nombor 2, kamu dapat betul-betul memahami dan betul-betul tahu penggunaan grammar. Jadi apabila buku kedua, book 2, keluar, maka kamu sudah bersedia untuk menghadapi latihan-latihan baru tahap 2. Dan sekarang saya terus ke latihan di papan. Sekarang kita di latihan di bab ke-18. Dan semua bab saya mengikut buku ini. Kalau kamu ada buku ini dan kamu melihat kandungan, saya mengikut kandungan di sini. Jadi sekarang kita di bab yang ke-18, yaitu the verb to be. The verb to be sangat-sangat luas, dibahagikan kepada banyak bahagian. Jadi bahagian yang pertama saya telah buat am, is, are. Bahagian yang kedua sudah buat juga, was, were. Sekarang bahagian ketiga, do ataupun does. So balik ke apa yang saya selalu mengajar kamu. Dalam bahasa Inggris ada 7 ganti nama yang kamu mesti ingat. 7. Dan grammar kita terutamanya tenses, present tense, past tense dan sebagainya mengelilingi ke 7 ganti nama. Jadi ke-7 ganti nama ialah I, you, we, they, he, she, it. Dan I, you, we, they biasanya bersama-sama. Secara umum, biasanya I, you, we, they satu keluarga. He, she, it lagi satu keluarga biasanya. Tetapi sebelum bab ini saya telah mengajar kamu was dan were. Masa itu kamu mendapati bahawa I sudah pergi ke sebelah sini. Jadi was, I, he, she, it. Biasanya I, you, we, they. Tapi I itu pergi ke sebelah he, she, it. Jadi kita ada I, he, she, it satu kumpulan, was, you, we, they, were. Tapi hari ini kita ke do dan does. Yang I itu balik ke kumpulan lama.
Jadi I, you, we, they. Sekarang do. He, she, it, does. Dua kumpulan. So I do, you do, we do, they do. He does, she does, it does. Dua kumpulan yang berlainan. Jadi sini latihannya dan sini penerangan. Saya buat penerangan dulu. Kalau saya cakap I like fish, saya suka ikan. Sebenarnya artinya I do like fish. Yang do itu kita tidak sebut. Kita tidak sebut. Difahami. Difahami bahwa do itu dalam like. Jadi I like fish. I like fish artinya I do like fish. Okay? Bolehkah saya cakap I do like fish? Bolehkah tidak? Boleh. Apabila kita ingin menekankan, kita ini menegaskan bahawa benar-benar berlaku. Betul. Benar. I do like fish. Boleh. Tapi untuk perbualan atau penulisan biasa tidak. Kita tulis I like fish. Bererti I do like fish. Kita hanya gunakan I do like fish untuk apabila kita ingin meyakinkan orang lain. Kita ingin menekankan, menegaskan. Betul-betul, benar-benar. Maka yes, I do like fish. Jikalau tidak, I like fish. I like dancing, I like singing. Okay? Tetapi kalau tidak suka, kalau tidak suka, do itu mesti keluar. Yang do itu tak boleh sembunyi lagi. Jadi do kemudian not. I do not like fish. Saya selalu tengok pelajar tulis ini. I not like fish. I not go there. I not do this. I not do that. Salah. Salah. Sebab tidak ada grammar yang boleh ditulis sebegini. I not like fish. Tidak. Jadi kamu mesti tulis I do not like fish. Jadi do not artinya tidak, like artinya suka. Jadi saya tidak suka ikan. Begitu juga dengan he. Kalau dia suka ikan, he likes fish. Artinya he does like fish. Hanya kita tidak tulis dan kita tidak cakap juga. Kita terus cakap he likes fish. Okay? Tapi kalau he does like fish, bolehkah? Tidak boleh. Apabila kita ingin meyakinkan orang lain. Sama juga dengan I do like fish. Apabila kita ingin meyakinkan orang lain atau menegaskan bahawa dia benar-benar betul-betul suka ikan. Yes, he does like fish. Tapi seperti saya cakap, jarang. Kecuali dalam situasi begitu. Jikalau tidak, perbualan biasa, penulisan biasa, he likes fish, I like fish. So, kalau tidak suka, yes, you tak boleh cakap he not like fish, tak boleh. He not go to school, he not do this, he not do that, tak boleh. Masa itu, kalau kita gunakan not, yang do itu atau does itu mesti timbul. Jadi untuk he kita gunakan does, he does not like fish. Kalau he not like fish, salah. Okay? So dengan ini nombor 1 hingga nombor 7. Kalau he kita guna does. He does not live in Seremban. Jadi artinya dia does not tidak tinggal di Seremban. Jadi does not artinya tidak. Kalau we kita guna do. So we do not visit our grandparents often. Do not maksudnya tidak melawat. Kami tidak melawat datuk nenek kami. Often maksudnya kerap. She does not drive to school. Kalau she kita guna does. Artinya dia. Does not artinya tidak. Drive memandu. Dia tidak memandu ke sekolah. I do not like fishing. I kita guna do. Jadi I do not maksudnya saya tidak suka memancing.
Kalau kita guna they do. Jadi they do not work on Saturdays. Artinya mereka do not, tidak. Mereka tidak bekerja pada hari Sabtu. So yang do not, does not itu membawa arti bukan atau tidak. It, kalau it kita guna does. It does not drink milk. Ia tidak minum susu. Okay? You do not have many friends. Kalau you kita gunakan do. You do not have many friends. Kamu tidak mempunyai ramai kawan. Oke, saya harap kamu faham ya, tidak susah juga. Jadi sebelah sini, di sini ada lampu, jadi tidak terang. So, seperti tadi saya ada sebut, mengapa saya buat program ini? Sebab kita sedang menunggu buku saya yang kedua. Saya akan cuba tahun ini keluar buku kedua, terbitkan buku kedua. Dan sebab itulah saya buat ulang kaji pemanasan program ini supaya saya boleh mengisi masa kamu. Sementara tunggu buku kedua, sekurang-kurang ada sesuatu yang kamu boleh belajar. Dan di sini video saya yang seterusnya, sebenarnya saya ada upload satu video di YouTube channel saya dalam versi bahasa Melayu. Video yang kedua itu dibuat dalam bahasa Inggris sahaja. Dan jikalau kamu berminat menonton dan mempelajari tips to prepare well for exams ataupun untuk apa-apa saja, contohnya assignment, project, ingin tahu. Yang bahagian dua itu persediaan yang dibuat sendiri. Sebab ramai orang cakap mereka hanya boleh belajar dalam kumpulan. Kalau satu orang sendiri dia tidak dapat. Saya setuju juga, ada juga orang yang begini. Tapi bagi saya, video 1, video 2 perseorangan. Dan video 2 itu untuk orang yang sudah tidak ada masa. Last minute, minit terakhir. Jadi mungkin tinggal 5 bulan, 4 bulan peperiksaan. Dan dia sangat cemas. Jadi bagaimanakah dia boleh masih lulus dalam peperiksaan? Itu dibuat dalam bahasa Inggris. Dan jikalau kamu ingin menonton, haruslah membeli. Sebab video saya telah dibeli oleh satu syarikat. Dan syarikat itu menjual video saya. Dan online kelas saya yang baru bulan September, Speaking, Reading, Grammar, Make Sentences 4. Jadi jikalau kamu ingin menyertai online kelas saya yang baru di bulan September, silalah WhatsApp kepada saya 01978782999. Dan masih ada orang yang bertanya saya, buku ini masih ada atau tidak? Buku 1, level 1, Dr. Lee's Method. Sebenarnya ada, tetapi sekarang kehabisan stok, sudah habis dijual. Kita pun tahu sekarang ada PKP, PKPD dan kilang pencetak buku tidak dapat membuka buat masa ini. Jadi terpaksalah kita tunggu apabila mereka membuka kilang dan mencetak buku saya, maka kamu boleh beli daripada saya. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku level 1, silalah WhatsApp kepada saya juga 01978782999. Dan saya akan memberitahu, maklumkan kepada kamu apabila buku sudah sampai nanti. Okey, jadi saya harap hari ini kamu telah mempelajari sesuatu daripada saya, the verb to be. Bab ke-18, luas, banyak. Tapi sebab kita sekarang bukan kita mengejar masa. Kita bukan ingin habiskan secepat mungkin. Sebab itu saya perlahan-lahan. Saya gunakan cara step by step. Jadi yang bagi saya
fokus saya ialah kamu benar-benar faham apa yang kamu belajar daripada saya. Sedikit-sedikit, lama-lama menjadi bukit. Daripada saya semua sumbat dalam satu masa, akhirnya kamu cakap, bagaimana ya? Apa ini, apa itu? Banyak persoalan. Jadi janganlah. Belajar itu harus sesuatu yang kita gembira untuk membuatnya. We must be happy to do what we are doing. So, begitu juga dengan mempelajari sesuatu, terutama sesuatu yang baru untuk kita. Macam bahasa Inggris, it is very interesting. Tapi kita gunakan masalah. Kita perlahan-lahan. Kita belajar begitu banyak, 100% masuk sini. Daripada kita belajar begini, tapi masuk masih begini. Okay? Jadi, sehingga sini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi. Selamat tinggal.